Déi nächst Produkter, déi mir iech elo virstellen, déi sinn am ganze Land a mat groussem Succès. Dir kennt se mëttlerweil alleguer, d'Fair Mëllech. Dir kennt och hir Kou, déi iwwerall mat derbei ass. An natierlech ëmmer erëm gëtt sech d'Fro gestallt, Wat kinnte mer nach vu flotte Produkter op de Maart bréngen? An d'Foire Agricole ass dann déi ideal Plattform, fir de Leit se ze schmaache ginn, fir de Feedback ze kréien, ob se se dann och gutt fannen. An d'Lisa Kurt ass elo bei eis um Stand vun der Fair Mëllech an seet eis bestëmmt, wat et do alles scho gëtt a wat et Neits gëtt. Lisa. Maja, gudde Mëtteg Daniel. Ech mengen, mär fänken wéi gewinnt mol eng Kéier un, fir d'éischt iwwert Är Produiten ze schwätzen, wat Der derbäi hutt, an zum Schluss gi mer eréischt bei deen neie Produit. Wa mer vläit hei ufänken, wat hues de eis Gudds matbruet? Also mir gi jo praktesch all eis Produkter ze schmaachen, dass de Konsument ka schmaachen, wat mer hunn. Also hei hu mer frësch Mëlich, déi vu gëschter gestrach ginn ass, déi ass haut hei fir ze schmaachen. Frësch Schocklasmëlich hu mer och fir d'Kanner, dann haut ganz vill Kanner hei sinn. Ech géing déi awer och schmaachen, och wann ech kee Kand méi sinn, dann huelen ech mer déi och elo mol. Ech loossen dech mol weider erklären an där Zäit. Maja, du kanns drénken an ech erziele virun. Ma wa mer da bëssi viru ginn, hei hu mer elo de Schnëttkéis fir ze schmaachen. Am Moment, Brie hu mer och, deen ass am Moment elo, dass mer ëmmer ofwiessele mat de Kéisen, also do kann een zwee Zorte Kéise schmaachen. An dann eben dat neit Produkt vum leschte Joer, de Pudding. Den éischte Lëtzebuerger Pudding, dee mer am Schokola an am Vanill hunn, dee kënnen d'Leit hei schmaachen. An ech muss och mol kuerz soen, d'Schokolasmëllech ass immens gutt, op alle Fall ze recommandéieren. An Dania, de Pudding hat ech jo d'lescht Joer fir d'éischte Kéier hei geschmaach op der Foire. Wat has de dann, de Schokola oder de Vanill? Ech hat de Schokola, ech hunn deen immens gär. Ech probéieren dann dës Kéier enker de Vanill. Mee so mer mol, wou kréien ech deen dann ze kafen, well deen hat mir sou gutt geschmaacht. Majo, et ass nach nit an all Supermarché dran. Dee grousse pickige Supermarché huet eis lo versprach fir d'Rentrée en eranzehuelen. Ech hoffen, dass dat klappt, mee soss an den anere Supermarchéen ass en awer dran. Also d'Leit musse vläicht e bëssi kucken, well et e Lëtzebuerger Produkt ass, wat da beim Pudding läit. An et gi keng Lëtzebuerger Puddingen, duerfir mussen d'Leit e bësse siche vläicht. Bësse méi sichen am Rayon, mee op alle Fall, jo, d'Siche lount sech. Ech schmaachen deen dann och emol. An Daniel, mir ginn dann einfach scho mol riwwer an ech ginn dir kuerz de Mikro, da kann ech dat hei besser schmaachen. Voilà, ech huelen de Mikro a mir gi riwwer an da gi mer hei bei d'Théik, wou alleguerten eis frësch Produkter am Jughurt stinn. Hei gesitt der dann de Brie, de Bauerekéis, kleng Mëlliche wat mer hei verkafen alles an dann eis Jughurten, déi mer hunn, also Bier Banann, Stracciatella, Äerdbier, Vanill, Natur, Mango, Molbier, Kiischten an Rhubarb Äppel. Dat ass déi ganz Gamm vu Jughurt déi mer hunn. Hei däerfen d'Leit hikommen, alles probéieren an och alles dann mat heem huele fir do ze genéissen. Also ech denke fir all Goût ass op alle Fall eppes derbäi. A beim Pudding muss ech soen ass et e bësse schwiereg well déi zwee schmaachen mer gutt. Ech ka mol net soen wat mäi Favorit ass. Wat ass däin Daniel? Mäin ass de Schokola. De Schokola. An dir hutt awer och punkto Vanill als Schokola hutt der ëmmer gutt Liqueuren derbäi. Jo, jo, fir déi Erwuessen eppes Guddes, e gudde Liqueur einfach am Schokola oder am Vanill. Wëlls de dee schmaachen? Du so mer net nee, hä? Da komm, da gi mer de Liqueur schmaachen. Wéi eng huele mer dann do? Mir ginn de Liqueur schmaachen. Ech huelen de Schokola. Wëlls du och Schokola oder léiwer Vanill? Mat lech Kaatsch de Vanille, dann hunn ech elo dës Kéier hei de Schoko. Voilà. Ech loossen dat hei kuerz hei stoen. Tiptop. Eemol merci. Upsa. An dann nach fir d'Danièle eng kleng Schlippche, well mär musse jo nach alleguerte schaffen. De Kameramann gi mer näischt, soss filmt e kromm. Jo, dat gëtt léiwer näischt. Prost. Schmaache mer mol. Deen ass liicht méi staark, nee, wéi de Vanille, oder kommt kënnt mer dat just esou vir? Et ass mengen ech de Schokola deen de Goût méi intensiv mécht. Dat kann och sinn, mee op alle Fall gutt an ze recommandéieren. Mee vläit nach eng Kéier, Daniel, mir gi lo eng Kéier riwwer kucken. Hei gesi mer och lauter Biller vun äre Memberen. Erklär eis vläit eng Kéier kuerz d'Fair Mëllech, wat stécht do derhannert? Ma d'Fair Mëllech, dat sinn 80 Betriber aus dem Land, déi do an der Fair Cooperative zesumme sinn, déi dann d'Mëlich, also de Benefice vun der Mëlich sech deelen. Mir hunn d'Molkerei Thiry, déi ebe Member ass, déi eis frësch Produkter maachen. D'Luxlait mécht eis dann déi haltbar Produkter a mir als Cooperative verkafe se. An de Benefice, deen do erauskënnt, dee gëtt un d'Membere verdeelt, dass d'Baueren e Surplus hunn an esou käschtendeckende Mëlichpräis, dass se besser kënne wirtschaften. Op alle Fall immens wichteg. Dat hei kënne mer mol kuerz ewechgeheien. An da gi mer awer eriwwer kucken, well du hues eis versprach, et gëtt en neie Produit bei der Fair Mëllech. Et gëtt eppes Neies extra fir d'Foire elo, ee Frozen Jughurt, wou dann awer och eis Leit am Comité ganz kreativ waren an do Toppingen drop bestallt hu wou jiddwereen da ka senge Liiblingstopping eraussichen, vläicht en einfache Schlagsahn oder e bësse Schokola, e bëssen Äerdbierscoulis oder Ginn nach, also se solle kucke kommen d'Leit a schmaachen, well hei. Mir kënne vläicht enk eriwwer goen, da gesinn d'Leit dat direkt. Hei ass op alle Fall vill Undrang. Bei deem gudde Wieder passt dat jo och. Déi normal Goûten hu mer och all hei, wann een nëmmen eng einfach Bull Glace wëllt. Mee wéi gesot, Frozen Joghurt, mir kënnen hei kucken, wéi d'Meedercher dat. Ginn enk e bësse méi no. Ups, d'Kanner wëllen och alleguerte schmaache kommen. Dat gesäit flott aus. Kuckt emol wéi gutt, wéi lecker, wéi dat ausgesäit, wat een do ka vu flotte faarwege Saachen drop maachen. Also dir kënnt alleguerten heihinner iesse kommen. Dat ass, d'Meedercher maachen dat mat Freed, deen ze dekoréieren. Tiptop, ma dann invitéiere mir d'Leit hei op de Stand vun der Fair Mëllech, fënnt een direkt vis-à-vis vun der Däichhal, déi nach net hei waren. A mir iessen dann och elo mol e Frozen Yoghurt. A Camille, dir brénge mer dann och elo versprach ee mat.